sąd, pierwszy wzmianki o sądzie w Mirachowie. Po tym, jak po zakończeniu II wojny światowej również sądownictwo istniało. Istniał sąd w Kartuzach, ale ta historia tego sądu została przerwana w wyniku reformy administracyjnej w 1975 roku. Wtedy to sądu nie było od tamtego czasu przez 11 lat i zbliżamy się do 1986. To jest ta data, którą obchodzimy. Bo jest to szczególna data, bo ponieważ po okresie przerwy w działalności sądu nastąpiło współdziałanie całej społeczności lokalnej, nie tylko władz sądowych, ale też władz lokalnych i w wyniku tego współdziałania udało się ten sąd reaktywować. Od tamtej pory istnieje. Istnieje sądu w takiej miejscowości jak Kartuzy. To jest rzecz bardzo ważna, tak mi się wydaje. Nie tylko dlatego, żeby istniały te miejsca pracy dla pracowników, dla sędziów, ale też wokół sądu zawsze tworzy się całe środowisko prawnicze. Pojawiają się kancelarie komornicze, notarialne, adwokackie, radcowskie. Jest uzasadnienie dla istnienia prokuratury. Dla społeczności też ważne jest z tego względu, że społeczeństwo, że ten wymiar sprawiedliwości jest bliżej, przybliża się. Nie tylko widać to, że przestępstwa są popełniane, ale także widać, jak wymierzana jest za nie kara. Istnieje sądu blisko społeczeństwa, jest bardzo ważny. Jest tutaj też duża rola lokalnych mediów, które relacjonują to, co się w sądzie dzieje, przekazują. Dlatego też uważam, że nie jest to święto tylko nas, pracowników, sędziów tego sądu, tylko uważam, że jest to święto całej tej społeczności, całej społeczności lokalnej, wszystkich zawodów prawniczych i wszystkich nas. Z rozpoczęcia budowy nowej siedziby, bo o to od wielu lat wszyscy zabiegali i to bardzo mocno i różne były podchody, różne próby, różne szukanie różnych możliwości udało się i cieszymy się bardzo, bo warunki pracy są bardzo istotne, bardzo ważne. My też jako powiat coś na ten temat wiemy, jak to jest, kiedy no, lokalowa sytuacja jest trudna. To i dla pracowników jest to trudne i też dla klientów, których się obsługuje. Także ja życzę Państwu, aby jak najszybciej, bez problemów, bez komplikacji ta budowa przebiegała i byśmy mogli się cieszyć szybciutko otwarciem nowej siedziby. I społeczeństwo Kartuz, i władze Kartuz, i znaleziono tutaj wykonawcę, bardzo dobry pan dyrektor Krew. I zaczął się problem, bo z niewielkiego remontu adaptacyjnego skończyło się na tym, że zostały 4 zewnętrzne ściany tylko. I ciągle rozszerzano ten remont. Korzystną sytuacją było to, że w tym czasie prowadziłem też generalny remont i rozbudowę ośrodka wczasowego Ministerstwa Sprawiedliwości Jastrzębiej Góry. Bo nie do powtarzania, ale powiem Państwu, niektóre materiały budowlane, montażowe, rury, to ja stamtąd zabierałem, żeby tu przyjść. I dlatego ten remont, a to przedawnienie. Poszedł sprawnie i szybko. I druga rzecz, moim zdaniem ważniejsza, to ludzie. Wspaniałą rolę odegrał tu pierwszy prezes Lech Krasnodębski. Wtedy jeszcze pełnomocnik mój, bo jeszcze nie było sądu. I on tu na co dzień doglądał, on tu ciągle się, może nie wykłócał, ale musiał analizować, robił co mógł, żeby to poszło sprawnie. Była tutaj też pani sędzia Śmiałek. Nie wiem, ile to wtedy na rozpoczęcie było sędziów tutaj. 6 czy 8? 4. 4. Ale dlaczego to mi tak jakoś związało z Kartuzami, bo lubiłem tu przyjeżdżać. Ja zacząłem swoje prezesowanie od sztumu. W takim małym sądzie byłem ostatnim prezesem przed rozwiązaniem, bo powiatu likwidowałem.
Tutaj reaktywowałem ten sąd po 11 latach wśród wspaniałych ludzi, nie tylko sędziów, bo ja zawsze będę pamiętam też o pani Łucji. I uważam, i zawsze to powtarzam, dobry pracownik administracyjny to jest 3/5 sędziego.